meistrivõistluste teise poole esimese kohtumisega. Kaotuses siis nüüd Panamäär Lipin. Ja on Volkov on ka taha posti minemas täiesti vabalt. Ja Lipin ise peale ja rusikataga enda ette. Ja nüüd palli kaotus ja on võimalus peale lüüa. Kus tuleb Panamäär? Siin äärel on olemas. Ja veel teine võimalus ja jalgadega nüüd tõrjutakse ja veel. Ja kolmas ei. Ei saa, oli siin. Ei anta söötu äärele. Edasi nüüd üle. Nüüd on Mallov siin heas tsenderdustsoonis, aga... Ja nüüd, ja oma! Ja Aidara saab sealt eest. Enne väravavahti suudab selle palli väravasse lükata. Ja lööb oma hooaja teise Prantsusma kodakonda. Kassim Aidara. Ja seis on 1-0 seda mängu 27. minuutil. Enne järgmist rahvaliiga mängu, mis on siis poolest päeva hiljem. Jalad soojaks saada. Aga nüüd on paremalt äärat hea võimalus ja on olemas. Ja Volkov lööb sealt ära seldasi. Esimese puut jala vastu. Ja. Oma hooaja neljanda ja pooled nendest väravatest on ta löönud siis Rakvere Tarva võrku 30. minutil. Nii et kahe ja poole minutiga on Sillamäe Kalev löönud kaks väravat. Ja sealt võimalus see pall siia kasti tuua. Ja ilusti ja nüüd veel võimalus ja on rist nurka lööb praegu ka Paajem selle palli ja nüüd oli Volkovi käsi. Tühte lubati minna teist mitte, aga nüüd vasakult äärelt ja tsenderdus ja on ja Aidara lööb oma teise värava ja mõlemad väravad peaga ja üks värav oli veel see, mille ta käega lükkas ja millest ta kollase sai, nii et on kõike täinud siin esimesel poolajal ja 44. minutil ka Sima Aidara oma hooaja kolmas ja kallistab siis ka maalavad ja nii ja nüüd kõrge pall siia keskele ja on see... oma värav oli väga lähedal praegu kas siis ajas ja oleks Rakvere mängijad ja nüüd kas Volkov saab läbi saab ilusti ja veel suudab veel sealt lükata aga proovis aga ühtis Maarja sinna pallile vahele ja nüüd milline võimalus on ja tuleb hooaja kui ei tule mängib selle olukorra nii maha praegu ja viskab ära valgi mantas Priomlis oma mütsi. Ja liiga palju meeste puntrasse, kus on kolm Sillamäe kaitset. Nüüd ka Paajev. Ja kas nüüd tuleb see ja kaua oodatud? Kuues annab söödu ja lüüakse mööda. Saa väravasse. Siis võibolla ka Tarvas rohkem vesis siin. Olen lõpus ja nüüd vaatame. Ja nüüd on saamas. Tuleb hooaja kuues ja on olemas. On olemas. 76. minutil. Ka Paajev lõpuks siin... Oma otsingud lõpetab, et siin mingi viienda-kuuenda korraga saab oma värava ka kirja. Jah, ja nüüd otsustas kohe peale lüüa ja tõi on see. Et... Jah, et enam ei läinud seal keerutama ja väravat üle mängida. Ja on resultatiivsem mängija siis Sillamäe Kalevi võistkonnas. Ja nüüd lähevad juba käsipid, mis nüüd, milleks seda nüüd vaja on meil siin. Trasberg ja Aidara oma vahel. Seda küll ei ole vaja, et sa oled... Nii ja no, et siis... Siin on jah nüüd see, et Aidara on tahab oma teist kollast hirmsasti saada. Nii. Kiris ütleb ka muidugi oma pingile, et ärge nii palju korrekiga. Siin, et jah, et aga Aidara läks jah, pärast seda ikka... Ja Aidara saab oma punase siiski kätte, nagu ma ennustasin, et kuhugi kõrgemale tõusta, et siis on kõiki vajalike mängijad neil vaja. Ja nüüd sinna kas kiiruse pealt läheb ja läheb ja lööb ja ei lähe, läheb mööda see pall ja oli võimalus. Ja veel viimane rünnak, ei, 4-0. Ja et olid küll enamuses siin lõpus, aga ikkagi suutis.